Wist ik efkes net wat ik seach, Dêr rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear, Wat oh wat belibbet er dizze kear? Op bêd. Kappet Bear Boeloe as er jûns út de stoel stapt om op bêd te gean. Oh, wat bin ik wurch. No ja, ek gjin wûnder fansels. Want wat ha ik hjoed allegear wol net dien. Oh, ik, ik ha huning iten En trije siden yn dit boek lêzen. En, en, Oh ja, en ús iten jûn. Oh, hearlik. Ik krij alwer sin oan wat. Miauw. Krekt, safolle ha ik dien. En dêrom gean ik no lekker op myn eigen bedsje. Sa, eefkes de broek út. Hy hinget syn broek oer de stoel. Janny springt op it bêd. Miauw, mei ik by dy lizze, Bear Boeloe? Want ik bin nachts wolris bang foar in aaklik spoek of in gemiene draak of sa. Miauw. Eamelt Janny. Hé? Dêr moat Bear Boeloe even fan skrikke. In aaklik spoek? Of in gemiene draak? Hoe, hoe bedoelst, Janny? Stammert er. Miauw, no, bygelyks ûnder it bêd of sa. Dêr sitte se faak, hé? Dy aaklike spoeken en dy gemiene draken. Miauw. Dit giet Bear Boeloe allegear fierstente mâl. No, as, as dat sa is, dan set ik it bêd wol even oan de oare kant fan it keammerke. En dan sille we earst sjen oft der ek in draak ûnder sit. Seit er ferm. En hy begjint te skowen. Dat falt noch net ta. It bêd is swier. Ja. No Janny, sjochst it wol? Der sit neat ûnder. Sille we dan no mar lekker sliepe? En do giest mar lekker yn dyn eigen kuorke, hear? Under, yn 'e keamer. Miauw, mar Bear Boeloe. Wol Janny noch? Kinst der dochs mar nea wis fan wêze, bedoel ik. Miauw, gemiene draken binne hiel snoad. En dat jildt ek foar yslike spoeken. Miauw. No, en hoe snoad dy spoeken en draken dan wol net binne? Moarn mar wer sjen. Miauw. En foar aanst lekker sliepe.